Ni bula vinaka na wekada o ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Sa dede. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio. Qori. Ena Viti FM 92.2 FM, io, 92.6 FM, right, 92 FM kei na 92.4 FM. Na vuravura levu qo, io, sa semati keda vata tu na mona livaliva. O ni sarasara tiko mai kina ena Viti FM Facebook Live. Dina ga ni sa duidui tu na gauna vei keda. Vei ira na sema tu mai Amerika, na gauna oqo sa bogi levu tiko ena vanua mai na yasa ni vuravura ya. Io, io. Vei keda tu e Viti, se qai oti tiko na 6 na yakavi ni siga Moniti nikua, na ika-14 ni siga ni vula o Okosita. Sa da baci qaiqai tiko ga qo. Sa cava tale? Sa cava tale na vula o Okosita. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. E qo Demisi Kakaya. Na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kevaka e dua na bisikete mo na gunititaka tiko mai vale ena veisiga, nanuma tiko na bisikete qo na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qai yaco i vei na nodra veisemati mai? Mai vei qori? Qo. Na nodra veisemati tiko qo na mai Dems, kau a tukuna tiko na macawa sa oti, io, taciqu, me ra vakauta mai na nodra, kevaka era vinakata me ra nanumi yani, me datou vakabula yani. Io, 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 io. Qo so na binibini ni tiki ni veva levu sa tu qo e ligaqu. Ai, ka tu siga tale kina. Sa volai tiko yani kina qo na nodra, sa vola mai na, sa ra vakauta mai o ira. Io. Au sa na wilika yani na nodra vakabula vei kemuni. Right. E so tale ga rau vola tiko na lewe rua qo. Io. O Mavoa Rokotuwei. Wow. Bula vinaka kemudrau, kei iratou kece sara na vakarorogo tiko qori mai Dunsborough, mai Western Australia. E, na Mavo. Mavo, Mavo, Mavo. Bula vinaka Mavoa Rokotuwei. Bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga ni dua na gone ni Navatuayaba Toga mai Rewa qo, Toni. Toni Ulaiasi. Mai vei qori? Kere qo mai na bati ni uciwai na Taikirisi mai Baghdad, mai Iraki. Hands together, hands together. Ratou sema tiko mai kina qo o Sovea, o Kilibau, o Chief, o Rui Vadra, o Simpson, o Bera, o Lageni, o Tamani Tokula, isa, o Vivian, vata kei Vakamelei, o Jeremiah, o Lee kei Toni, ena bati ni uciwai levu na Taikirisi mai Baghdad, mai Iraki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veisemati. Rua tale ga na gone qo, o Mika Dreu, qo na gone ni Sawakasa mai Tailevu, vata kei Jerry Tavai, gone ni Viseisei mai Vuda. O rau message mai vei au, o rau tukuna, keirau vakaitikotiko e Sacramento mai California. Right. Keirau cakacaka bogi ena deliver-taki sucu ni bulumakau. O rau dau draiva va na commercial truck, e? Io. Commercial truck, deliver-taki sucu ni bulumakau ena veisitoa ni Starbucks. Starbucks qo e dua vei ira na coffee chain levu, io, io, mai Amerika. O rau na ka rau dau cakava ni gauna se bera ni ra take off na truck, rau dau Bluetooth rawa me on rawa mai na Viti FM va na nodrau Bluetooth, sa qai on tu va na nodrau truck levu. Maleka sara. Na Dredre Ga Mo Cegu qo sa na qai gutuwa tu na nodrau deliver-taki sucu mai Sacramento, California. O Mika Dreu, gone ni Sawakasa mai Tailevu, vata kei Jerry Tavai, gone ni Viseisei mai Vuda. Rau sa qai dau veidredrevaki tu ena loma ni truck. Tukuna o rau, e keirau sega wale ga ni kila na balavu ni vanua keirau ciciva. Ka dina. Ni sa dau katuvu tu na veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni nodrau truck. Vinaka vakalevu na veitomani, vinaka vakalevu na dau tokoni tu na kena oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Nanuma kevaka sa sema tiko mai na live ena yakavi nikua, kakua ni guilecava, react tiko mai kina. Donu. E, share-taka na video ena yakavi nikua. E, vei, me share-taka. Wananavu. Au na vakabula tale vei Pisco Vidovi kei ratou na kato ni Veilomani Farmers mai na koro Tau mai Wai, Nadroga. Me nanumi tiko kina o Pisa na Tui Kata, Dua, Waisea Vono, o Sailen, vata kei Tai Luke, o Sike Kilihama. Dou bula. O Ratu kei Api na Tui Kata naba rua, vata kei Pisco Vidovi. Dou bula, dou bula. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, na vanua cava ga dou sema tiko mai kina. Vata la kina ni vei Jim Nagia. Io. Me qai nanumi tiko yani kina na Nagica family, turaga na lewe ni Pool Bar e Manurewa, Auckland, New Zealand. Sa dina. O Jimmy na gone ni Naiborebore, Verata, Tailevu, Siro Donui, Naiborebore. Ia, keitou na vakavinavinaka tiko vei keda kece sara ena vuku ni kena semati tiko nomuni porokaramu talei qo na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou mada ga qo, au kemudrau na ka. Na cava? Au dua na ka na noqu mistake era na loma ni weekend sa qai oti ga qo. O ira vinaka, na gone era veiraici keitou kina era taleva lesu tale na Dredre Ga Mo Cegu ena macawa sa oti. O kemudrau bau mistake era. Vakanuinui vinaka tu yani na vanua cava ga o ni mistake keitou tiko mai kina. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tiko yani na duidui itavi o ni qarava. Kila ni duidui tiko na gauna, yakavi siga tiko vei keimami e Viti qo, so na vanua sa bogi levu na vanua, so e mataka lailai. duidui ni gauna eda veisemati tiko kina, ka da vakavinavinaka kina ki vei Mark Zuckerberg. Right. Ni vakatekivuna mai na Facebook, rawa ni da veiraici vaqo ena VTFM Facebook Live. E so ra sivia tu na gunu yaqona na weekend sa oti, e? Io. Me yacova mai na Au lekaleka tu noqu iciu. A? Lekaleka tu noqu iciu. Qori me dua na ituki mai muri. Tuki i muri me vua. E so vei ira, se tarai ira tiko na bibi ni yaqona me yacova mai na aua oqo. Na weekend sa qai oti ga qo, Mike. Au lesu mai tauni, au oca sara tu ga i Centre Point, au kele ga vaqo na taxi, au na street ga. A kele tale ga dua na taxi, na kele ga vaqo sa lualua mai dua na turaga i tuba. Oi. Lua, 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 qo draiva tiko o Lui, ena loma ni LT3223. E vodo tiko, o ko lua, lua tiko, vodo tiko, e vodo tiko. E, na taxi tale ga tiko, sa ni taxi au vodo tiko kina. Io. Lua, lua tiko vaqo mataqu, lua, lua, qai vuki sara mai o koya me rai mai, qai kidacala o koya ni raici au, kila o koya qo na talanoataki koya. Nona rai ga mai vaqo, ko vaqo. Boy, vakaukauwa tiko, vakaukauwa, ia mo lui liu. Wara na qito raka. Qai namaka na italanoa ni maca ni wai me kinoya ena dua na gauna lekaleka mai qo. Na veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na yakavi ni veiqaravi nikua. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, siga Moniti. Io. Levu era dau vakatoka tu ni Monday e vaka me siga ni wawale, wale balavu, vakavakasama, se vakaivei tu. Cava na kena vosa Waikete, kila era dau tukuna Monday is a what? Monday is a very stubborn day. Nomu tukuna mai ya, momo o koya, momo na matana qai veisau qe na yamena. Io. Monday is a very stubborn day for me. Io. Io, au na sega ni vinakata me na stubborn, baleta qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Da na vinakata. Ena veiyakavi kece sara, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka, na bisikete kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu vinaka sara ga. Vei kemuni na veiwekani, keitou a veitalanoataka tiko na neitou qai dabe ga ena yakavi nikua. Ena vuku ni nodra dau veiwali o ira na marama kei vei ira na turaga, e? Yep. Ko na ulutaga ko iko tarogi au mai kina. Na cava na taro iko via taroga vei keitou, se vei keirau? Au tarogi rau, gauna keitou se bera ni Dredre Ga Mo Cegu, baleta e dua na marama a veiwali mai vei taciqu qo ena Siga Vakarauwai. Io. Na vanua ni Kava Bar. Au tarogi rau, ni sa dua na yalewa e veiwali mai vei iko, ni da sa tu vaqo na ituvaki ni bula, kedatou sa vakawati kece. Io, ka dina. Vakawati kece vakaluveni. Io, io. Ia, ni dua na yalewa e veiwali vei iko, na cava sara ga na imatai ni ka e lako mai na nomu vakasama? Au na gauna ga au sa bau raica tu na bulumakau ni ra vesu tu, me sa vesu tu dua vanua talasiga. Io. Io. Sa vesu tu vaqo na gauna me rovi koya kina na lago, rai vaqo, vaka me caka vaqo na lago. Au mataqali vaya. Ni sa dua veiwali, au rai, tiko tini au se sega. O yau na vanua cava kevaka sa veiwali. Ko rai dua na turaga. Au nanuma sa vinakata tiko me rorovi iko tu ga na lago. Au ni sa dua veiwali mai vei au e dua na yalewa na mataqali gauna vaya. Io. E dua ga na ka dau votu mai na o dau vakasamataki ni tou na. Io. Baleta kevaka me dua tale na yalewa me veiwali tiko vei au, se dua na yalewa meu raica vaqo me yalewa rairai vinaka vei au. O tinadratou na gone mai vale. Au ni veiwali ga vei au dua na gone yalewa se dua na marama. Matai sara na ka dau vakasamataka, dau vakasamataki ni tou na. Ka dina sara. Baleta kevaka na sega ni vakasamataki ni tou na, ko ga ya. Ko gagi. Ia au dau raica me dau veiwali mai vei ira na yalewa vei au se marama. Io. Au dau kaya votu mai vei ira na gone, baleta au kila na ya na ka era dau tukuna na qase. Na gauna iko sa na toro kina vakabibi e dua na veitalanoa taudaku ni vakamau kei na vakawati, era na leqa ga kina o ira na isolisoli. Koya. Vinaka boy ni ko sa yalomatua. Vinaka boy. O se makawa noqu yalomatua tu i Denisi. Ai, ko se kalelei vaka na popi. Na cava qo ra popi. Ia, da tiko ga ena vuku ni veitalanoa ni nodra marama, nodra veiwali. Au na vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara na veiwekani marama tina ena veivale ni koro. Io, sega mada ni macala, vei keitou na turaga, vei kemudou na marama. Vei kemudou na marama, dou sarasara tiko mai qo. Ke sa veiwali vei iko e dua na turaga se dua na cauravou, na cava e matai ni ka e lako mai na nomu vakasama? Qori. Au sa vaqo, au dredre tu, dredre, dredre. E cava, o iko marama? Sega, au kaya, ke vei so na marama ya, so ra, dau vamimi vei keda na veitauvutaki, e? Io. E maleka tu na veiwali. Io, so vaka me sa lai vaya, vaka me sa lai dua tani sara. So sa lai titobu, so sa dau tukuna itukutuku ni turaga qo, so dau tilo, e? Io. Kerekere kakua ni tilo, e? Ni sa dua na yalewa, e sa dau vakawati, sa dua na yalewa sa veiwali vei iko. Kua ni o tilo. Rogoca ga, toso sara tiko. Rogoca ga, eratou qai veiwalitaki koya na nona vale sili na siga Vakarauwai. Rogoca ga na kena italanoa. E cava na nomu wai mai kina? Au sa vakaitikotiko i kina, sa voleka beka qo ni 20 vakacaca na yabaki. Io. Na voleka ni 20 vakacaca na yabaki noqu tiko i kina, e. Vakadua noqu bula ni tu i kina, e. Right. Qai maca na wai. Sa dina. Dry sara ga na paipo. Au na siga Vakarauwai noqu ituvatuva, au meu qai na koro. Io. Meu qai na koro, dua na veisiko vakavuvale keitou lai cakava. Vaka dua neitou bubu ya. Ia, sa on mai na sara qito ko na Deans. Io, io, io. Na quarter final. Sa on mai, au sa stuck sara ga mai na mata ni TV, au vinakata meu sarava mada na nodrau qito Cuvu vata kei Suva Grammar. Baleta e levu era tukuna tiko ni na vakadodoka na timi ni Grammar o Cuvu, e. Sa on tiko ya, sa lai oti na imatai ni quarter final, bai dua tale mai. Sa malamalaka tiko vei na sarava na Deans, au sa nanuma tiko meu tucake ga mai vua na mata ni TV, sili. Io. Vaisulu, luqu isulu sa yani oti tu. Oti ga, taxi, sa qai sara ga na koro. Au se sarava tu na ikarua ni quarter final, sa nanuma tiko meu oti ga qo meu sili, sa kaci mai o Junior. Da, io, na wai sa maca. A! Sa maca na wai, au nanuma de veiwali. Io. Au tucake sara lai dolava vaqo. Sega sara ga ni dua na turu lailai ni wai me bula ga mai vua na vaiva. Au sa maca ca sara. Maca ca sara. Au sa qai vakasamataka au na vakarau qai na koro. Io. O yau meu na sili, meu na qai lako, na qai vakaisulu, meu na qai lako. Au sa vavakasama cake, vavakasamusamu noqu tu mai vale na Siga Vakarauwai. Sega sara ga ni dua tale na kena iwali au na rawa ni na kila me bau tau tu so na tavaya meu sili kina. Wa, dramilaka tu na yagomu, dramilaka. Kila so na iloilo dau tu vaqo noda veivale, ko dau tu kina turatura ka ni tegu. Oi, me bali. Sara ga ka wasisi cake. Lako wasisi tu kina. Ka ga au sa qai, ka ga au sa qai lako mai noqu vakasama. O yau meu sa na lomudrodro. Daru qai wadruca mai neitou tavaya waiwai. Mo qai vakasamataka na gauna ni veitalanoa qo, ni batabata tu qo na gauna sara ga e cevata tu kina na ilumu. Rogoca, rogoca, rogoca. Au sa qai. O qai na ka vata me waicala. Na ka ga au sa na qai caka mada, meu sa mata ga mada na bateni, noqu sena sa tu ga mai na moce. Au sa qai samaka mada na mataqu me kua ni dua na dede na toka kina. Okay, set. Au sa qai lomudrodrotaka na yagoqu taucoko vua na waiwai. Sisi. Vakadua. Maca. Sili vakadua vua na waiwai qo. Matai ni gauna noqu bula meu cakava. Meu sa na cakava tale vakadua, kevaka e sega. Io. O yau dua na matavuka levu loma ni basi. Au qai yani na koro. Ratou na nanuma ga mai na koro. Ko cakacaka tiko i valeniwale se cakacaka tiko i valenilawa? Next time mo sa vakarautaki iko. E, toro nomu TV na gauna sa toli sara qito. Toro nomu TV, lai sisili tu sara TV tu loma ni vale sili. Au sa qai sisili ga na waiwai. O, vakalevu tu. Kena ibalebale. Tekivu mai vakadua mai ra qo e yagoqu taucoko. Dredre qori sa tekivu rawa. Vakasamataka na veiwekani. Vakasamataka na nona yaco ni Waikete ya. Io. Ra kidava kece na qase i Waikete, na kena laini ena hall, vanua dabe tu kina o ya. Sega, warai vakadua ni ratou kidava o ratou na tiko vaka na bus stand. Io. Warai vakadua ni kidava o ratou mai na koro. Au mai ke lumudrodro. Ni warai ni sili o na, ni au lumudrodro sa tu ga na qai. Vakadua, e cava tale noqu lesu mai. Isa, ya e so na technique lalai. Me rawa ni o kavataka se camouflage taka kina na nomu tabusili yarayara. Qo na itokani, awa, vinaka vakalevu vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Io, i taci qo tarogi iko mada, baleta ni talanoataki tiko na noqu a sinisili na siga Vakarauwai, au qai na koro. Au qai lumudrodro ga vua na waiwai. Io. O iko mada ni sa yaco mai na situation vaya ni bula vaya. Sa sega na wai. Qai o qai tiko dua na qai balavu. Io. Qai o qai liwaliwa na vanua se sega? Qai liwaliwa tiko na vanua. Sega, au sinisili. Qai o qai tiko vua na dua na soqo ni vakamau, ra na levu kina era na gone yalewa. Io. Na cava o na cakava, o na sili o na cava? Baleta au kila. Au dolava vaqo na wai, sega tale qai bau turuturu vakalailai. A cava o kila, e cava o tamaqu? Sega, au kila, au kila. Sa maca sara tu ga na wai. Io. Ni nomu nickname mai Wainunu na saliva. Keka lako. A cava na vusi? Au sa noqu vakasama. Ke draki liwaliwa ca sara tiko na vanua. Au tini dua na matabola bu se bola va. Mo sisili na. O tara ga o na ka kaukaua na ka ya, ko ni o meca. Na wai ni bu. Io. Tovolea mada mo sili mai na wai ni bu. E dua mada ga na ka levu mo na kabata mada. Ni bata mada. Kabata na bu. Io. Wow, draki. Sega ni suaka. Tua ka ko ni o kila le ca, noqu qito qori na kaba bu. E, no, mo sisili. E betebete ni liga qo, e betebete ni yavaqu. Mo sisili vua na wai ni bu. O ya mo dara cake ni vaqo na yavamu. O sa bau raica mo sa, o, me ka ni kemudrau ka, e? Mo qasi cake mai liu na yavamu. Oi, na gone qo dodonu me vokai beka qo. Iko dodonu beka mo. Iko a dodonu mo vokai, o qai buli mo vaqo na kemudrau. Sa u beti. Iko sa bau raica me dua e beti niu yavana, e? Qori e vokai tu, na buna ga e yali tiko. Ia, ia, sa ga, au taroga tiko ga, na cava iko na cakava ni sa vakarau mo donu, ena sega ni vakadaroi rawa na inaki ni nomu na lako ena soqo ni vakamau. Mo na qai raica na kaukauwa ni gusu tiko vei tacimu. Ia. Veitalia sara kevaka au silisili, se sa mani vaivai tu na kequ dravudravua. Kevaka sa mani vaivai tu na kequ dravudravua. Ni sa na raica ka na qai raica na kaukauwa ni gusu tu qo vei tacimu. Sa na solia mai vei au tukaqu. Au sini via kila tale na kaukaua ni gusu, na taroga via taroga. Au na lako, au na sini sili, me cava? O vorata na veitalia, au na vakanada koya, na bale kece na kequ meca, se o cei na vosa mai me baleti au. Au na takosova. Au na takosova. Curu. Vakacava na vakasama? A qai sete Atua. Au na noqu tu mai vale na siga Vakarauwai, au sa vakasama cake, vakasama sobu. Dua na vale voleka ke mo voli sili kina, sega sara, e? Vakacava na kakana? Kena o sili o iko na waiwai, se ra sega ni kila o ira, kila o yau ni sega ni sili. Equals together, no bath. Io. Na draki, vakacava na draki ni wai tiko toka ni vale ni ra, mo voli toka kina. O tua, baleta ga ni o vakabecabeca toka, kevaka mo sili ka, sega i. O, sega i, na tiatia e cabe. Kemudrau kila tiko na yaca ni ko na uciwai ko tiko i muri a vei keitou. Na yaca ni uciwai ya na wai ni maramarua. Oi, au dau raica tiko ga na keli gone, au sa vaqo tiko sa na uciwai cabe qo. E dau laurai tiko rau na marama? Io, rau na marama rua, rau dau laurai tiko na draki ni wai ya. Sa rauta. Na yaca ni wai sara ga ya. Bau tu, bau lai vilisici na 12 ni bogi. Next time sa maca mai na yaqona mo lako mai vale, mo kua ni vayadrati tinai Joni me vakasaqara kemu vakayakavi. Sa lomaloma ca ga, siro ni lewe ni draki ni wai me rau lai raici rau. O yau na noqu bula taciqu na sili. Au dua na tamata savasava au. Niu sa vakarau qai dua na vanua ya meu sili sara ga vakavinaka. Koti vinaka. Ka taucoko meu savasava vinaka, au qai toso mai na vanua via toso kina. Ia na siga Vakarauwai ya, au sa sega ni rawa ni vakadaroya na inaki ni vanua keitou qai tiko kina me keitou lai veisiko. E dodonu meu na tiko na veisiko ya. Io, ya vaka vei iko, vei iko ya na nomu bula savasava, vaka me sa dua tu na ivalavala ca ni ko sa sega ni sili. Io, baleta ga ni maca na wai, Jemesi. Baleta ga ni maca na wai, e? Ke warai ya. Sa sega sara ga ni vakasama cake, vakasama sobu. Noqu side ga vaqo. Au sa side-taka sara ga na neitou tavaya. Vei au, dua na ka bibi ya. Dredre ga ni ko sa tekivu rawa. A tekivu rawa qori. Qori. Io. Me veitaratara vei na tamusuki. Veitaratara vei tu. Wara me baci boi vanua loma ni bolabola. Au sa qai mani, au mate sara na yavaqu, au lumucu sobu ga vaqo na yavaqu, vaqo au raica ni on sara ga vaqo na waiwai. Na cava e on? Sa qai ni raica ni, ya dravukasi vakalailai ni dodonu meu na sili. Io. Au raica ni o. Ko tiko bulubulu mai ulu nei Demesi. Apply-taka ga na waiwai yavaqu, qai cake mai ligaqu taucoko, uluqu, mataqu, saitaki au vaqo vana iloilo. Vaka ga daru sili oti. O, fail sara ka o iko. Baleta ni o tekivu mai ra, iko mo tekivu mai cake. Io. Mo a kua sara ni tara na waiwai mai ligamu. O sova sara. O sova mai, me qai drodro sobu. Me qai muria mai na kena gaunisala. Vaka ga mo lave dua na vokete wai mo qai sova vei iko, e? Io. Ia au raica ni se, au ka ga au leqataka na dei ni mataqu me kua ni laurai. Io. Ia au saitaka ga vaqo ni vei set. Io, e cava na kena duidui? Sa coba sara ga na suluvataka, dua na kena sota liga balavu vinaka. Na cava kena duidui, kila mo sili vinaka, baleta kena lumu drodro mai, au mada mo, e cava iko vakila, na cagi e tao, se cava, batabata, se katakata vinaka. Au katakata vinaka. Se normal tu. O koya lomaleqataka o koya na matadra na tamata me baleti koya, e dina sega? Io, ia, a raica. Au kila vinaka au nona vakasama tu. Baleta ni na qai tu vaka na qai tu vaka. O mai kila ra dua qai tu vaka, na qai tere sili tu mai. Io, me vaya, e? Au dau sili vinakata me dua e vakawai au niu duka. Koya au dau sini vinakata, au na tamata savasava. Tamata qo na kau bulabula. Sega, ko sa dua tu ga na nona vosa vei kedaru. Ko le sini ko cake lomalagi, ko sa na. Iko ni dau lesu mai na gunu yaqona, ke lesu mai vale na gunu yaqona, na 1 se 2 na kaloko na mataka lailai, o sili. Me cava i tale mo sili kina? Na mate ni tarai au tu mai, au sini rawa ni cavuta mada ga na yavaqu, ke sa rawa meu sili vakayakavi sa. Ke cava tale na sili. Ke dau lako na sili, sili. Au kevaka au turi sili, au turi moce rawa. Mo lesu mai na gunu yaqona na taimi ya. Au na mas sili. O iko mo na qarauni iko na batabata. Tua. O sa vosa ni veinanumi qo. Au na sili oti, au na qai mai kana tale, meu kania na kakana katakata vinaka, au na qai davo. Kevaka sega, ni sini rawa vakadua ni na moce, veivuke tu ga yacova na mataka lailai. Vinaka sara qori me da kauta ni moce ni bogi. So na gauna, so na gauna da lolo tu mada. Ia, ka dina. Sini sa kana tu ga, kana tu ga vei bogi. So na gauna. Ia, qo na dredre ga mai vata kei cei? Baker's Fresh breakfast crackers. E da mo raici au kina vabalavu. Dua tale, keitou tiko ga vana ulutaga ni tabusili, sa lai dua tale na vanua. Sa lai, keirau se tiko ga ni keirau mata ni katuba, ko sa curu tale na vanua tou nama. E qai na vakaviti na ga ya. Vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko na bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na vakabula tale tu ni kina loma ni nomuni veivuvale. Sa tevu tiko mai na ibe ni kana, sa vakarau tu na ivakayakavi vinaka. Sa vinaka na. Keitou, au sa bera tiko na ga ni qai vale, qo na oti qo na qai vale. Au sa kila tu. A cava e leqa vei iko? Sega, au na vakayakavi. Oi. Au sa kila tu qo na ka keitou na kania na yakavi nikua. Au kila, baci rau scrum o Viti kei Australia. Sega, de qo dua na matakana rourou bula. South Africa, South Africa, South Africa. World Cup beka qo South Africa tu. South Africa vata England. Right. Dua na kana rourou, sa ratou tevu sara tu mai qo na bini kana mai vale, sa waraki tiko qo, oti ga qo na Dredre Ga Mo Cegu. Meu lai kania na kequ bowl rourou. Au sa qiritaki oti mai vei au, dua na ika mai Togovere yaco mai vale ya. Oi. Rua toka la na kena ta vaqo. Au dau oti vaqo na ta mo kania na ta. O ta. Au dau voleka sara tu ga vei au o na. Io, ni na ika na ta, me rau sota ga vakavinaka vata kei na. Kania oti ga me tau na kei ta, mo sa tu loma o ta. Io. Ia o ta vata ga ena ika ya. Ena cakacaka ga vei ta, baleta mo rawa ni raici na. Tou na vakabula tu vei iratou na sema tu mai qo mai Hawke's Bay mai New Zealand, vakabibi tu vei iratou na Mid Pine. Kia ora, kia ora. E, Mister Ron, vakabibi tale mai Fifita, Joji, Qai Kula, Siano, Semi. Bula, bula. O Tui, o Lote, o Tom, Tevita. E, drau kilai Luke. Io, Luke, Aloloma Bitubitu, mo ka vei kemudrau. O Sivo, o Mosese, o Navi. Oi, rogoca qo, o Bese, o Bese. O Meli, o Kele, veivotani tani qo, o Mosese Vuicakau, mai Hastings. Qo mai New Zealand beka, e? Hastings. Io. O Tups Vueti, vakabula tani qo mai Japani. Io. Gone ni Nadali, Nausori, Tailevu. Right. Vaka ga qo koya, au sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Why? Ena veiyakavi. Vakabibi tale tu ga vei iratou na sema tu mai qo mai Rockhampton, o Masilaca, o Tevita Mau, o Rusiate Ulimoala, o Lui Wayne kei Peter Masilaca. O Peter Masilaca tukuna o koya, ei, keitou na veiyakavi keitou sega ni dau calata, dau vakamalumu tu na veiqaravi ena loma ni dua na siga na Dredre Ga Mo Cegu. Mai Rarotonga, drau kila? Io. Io, mai Rarotonga sara ga, Rarotonga. Vei Savenaca, o John, na Ren, Maya, o ratou turaga ratou sema tu mai qo, o Save, o koya turaga ni Qelekuro mai Tailevu, vakabula tale tu ga o koya na koro vakaturaga o Qelekuro. Vata vakabibi tale tu ga kina vei iratou na sema tale tu ga mai qo. Io. Vakabibi, ei, keitou sega ni dau calata tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Oqo mai Mildura, Mildura, mai vei? Qori vanua ni sucu levu taudua i Viti. Victoria, Australia. Me qai nanumi ga kina vei iratou na boys ni 711 Ben Took Avenue, Mildura, o Ben Masivivi, o tamai Josh, Saqa Navula, Irami Kuruyawa, Atunaisa, ka vata tale ga kina vei Atunaisa Muriwale, Paula Rabala, Alipati tale mai Toga, o Marika Tui Nabunawa. Ia. Alolo mai bibi tu mai kemudrau. Qara na mataqu na tonoka. E Mori Tudia, e Mori Tudia, Lasarus Tulele kei tamai Dimoce Qaranivalu. Right. Veinanumi tu mai vei Sakaraia Qaranivalu. Vata tale ga kina vei iratou na sema tu mai qo vei Viliame Roko, kei iratou na squad qo suka tu qo na job. Veiyakavi meu draiva tu, kele sara tu ga na motoka. Au qai dau sarava tu na nomudou live ena Dredre Ga Mo Cegu. Setareki, o Leone, qo mai vei? Bula vinaka Seta, bula Leone. Mai Parramatta, mai Sydney. Parramatta, mai Australia. O koya e vakaraitaka toka mai qo, au na turaga ni Nadaro Vugalei mai Tailevu. Na vanua qo, Operas Tukana. Ni o tiko i Australia, ni o via kana duna. Io. Na vanua ni duna levu duadua mai Australia qo, Parramatta. Io, ni o tiko i Viti, na duna levu tiko i vei? Duna levu duadua tiko mai vei iratou mai Tokatoka. Adelaide, South Australia, dou bula vinaka, vakabibi tu mai Victoria, Ela, nanumi tale tu ga loma ni MA166 vei Buli Tovo Nas, ka vakabibi tiko vei iratou qo mai Nausori, Nalawa Ra, eratou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu, vakabibi tiko vei Roger Verebasaga, ena yakavi vinaka nikua. Tiko ga na Sasau Rakiraki se mai Ra, na vakabula tiko na draiva ni LM399, bula vinaka Marine, o Marine qori, Marine qo, Navy Shield qo, Navy Shield qori. Bola Vatuwaliwali, na koro o Nayavutoka, mai na Korotubu mai Ra, bula vinaka na kena draiva, LM399 Marine, Bola, ara na yadra, vanuinui vinaka na yakavi edaidai. Vinaka, sa dua mada na italanoa. Mai. Da veidredrevaki mada, kila na gauna ni dau kacivaki na itukutuku ni draki va na retio, dau cavuti tiko e rua na vosa, dua na cyclone, io, vata kei na dua na hurricane. Io. Ia, na gauna ni gunu yaqona, dau levu na so na taro dau tarogi mai, sa da vucesa na vosa, e? Io, io, io. Ia, dua na gone qo, o koya e tiko mai kina, e? Qai taroga gona o koya na taro, na cava na kedrau duidui na hurricane vata kei na cyclone. Ia, o koya na dua na gone a tiko mai kina, e sa leqa na gone qo. Bula, au na Lavuvale. Au na yaca ni gone qo Tuberi. Isa. Kevaka au na yaco i kina oya, kevaka drau se bera ni sota vata kei Tuberi na gauna bula tiko kina, iko se bera ni butuki kina, o koya dau totolo na nona vakasama. Right, right. Qai taro na gone qo, na gauna sara keimami sa kube tu kina na yaqona. Ei, e dua na cagilaba a lako tiko na yakavi ya. Qai taro na gone qo, na cava mada na duidui ni hurricane vata kei na cyclone? Right. Taro oti ga vaya sa vakamacala sara ko na gone qo Tuberi, tukuna o koya, i tau, raica. Na kedrau duidui qo, ni gauna sara ga e liwa kaukauwa tu kina na cagilaba vaqo, iko curu i tuba. Ni o raica e dua na doka ni vale ni sa tatacegacega mai na kena kava. Io. Tovolea mo ciqoma na kava. Ni o ciqoma rawa na kava, Ya, kena ibalebale ya na cyclone. Oi. Kevaka o raica tale e dua na doka ni vale sa tatacokicaki mai na kena kava. Ni o saga mo ciqoma na kena kava, sega ni rawa ni ciqoma. Ya sara ga na hurricane. Turaga kei na marama, sa na cava tale kena Dredre Ga Mo Cegu. A vakarorogo ga qori. Ciqoma na kava, ka na ciqoma na vale. Na veitokoni vinaka tiko ga na bisikete, kana vinaka na Baker's Fresh Breakfast Crackers. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Rabuta, ouch mama. Ei, Tade. Qai mai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce.